Sama waa ji nag, yaa ngi bëgg a yàgg ci dëkk bi. Sa holiday yi gudd na lool sax. Vacances yi yàgg na, waaye dama ne naa ñibbisi ci sama réew, investir. Wax nga dëgg, sa saafara man maa ko yor. Jógal ñu dem, topp ma. Cey sama waa ji, da ngaa bëri pexe de, topp ma. Xam ngeen Gambia léegi dafa open. Loolu moo waral Global Properties jóg. Jaay la kër, doo manqué courant, doo manqué ndox, da ngay am pool, maanaam piscine sa disposition, di nga am beach bi, sécurité 24 hours. Te soo bëggee investir aussi, nga mën a investir sa réew, jënd kër di ko louer. Hôtel yi na xam baax na, waaye nag am na gan yoo xam ni dañoo bëgg bu ñu ñëwee ci réew nekk à l'aise, nekk ci bërëb boo xam ne dinañ am seen waañ bu ñu bëggee togg seen lekku dëkk, dinañ am seen salle bu mag, am seen néegu bopp, am seen lépp. Loolu yëpp ak Global Properties mën na nekk. Jërëjëf. Def leen ni man, ñëw leen Global Properties, ngeen jënd seeni kër, aar seen ëllëg ak bu seen njaboot. Mono na de sunkaro de jakote. Asi. Sunkaro, i ye a loŋ Lamin faŋo subaa saŋ baŋ. Biriŋ ntolu suuta, Lamin ye i laa, i ye a loŋ subaa saŋ. Lamin be kendeyaariŋ. Lamin be kendeyaariŋ. Lamin feŋ ne maŋ soŋ. Hey! Sunkaro! Lamin, ite be. La ilaha illallah. Nkoto, Lamin ye jee miŋ? I maŋ suu? Ɲinata. A suuta, a ye i kafu, i maŋ suu. I maŋ suu? No, ɲinata, ɲinata. Baa, ɲinata. Hayi. Ɲiŋ mu sunkaro dalilu foloo ti baa. Luŋ foloo m be a kalamutandi la. Yaa, luŋ foloo m be a kalamutandi la, m be a yitandi la moolu la ko, tooɲaa to de, kabiiloo moolu pisaa, i be seedeyaa la ko, sunkaro dalilu foloo, niŋ miŋ ka a fo ko haa, a ɲinata le. A be tawula. Haa, tawula. Baa, sunkaro maa boro. I ye moolu la suutoo bee domo. Baa, baa, no, no. Nkoto, m be sunkaroo le kono. Way, n kana wo fiya, way, i buka suu, way. Seno ŋa i juufara jaŋ ne, ɲiŋ fanaŋ kabiiloo moolu ye bondi kala. I buka moo buutee sunkaroo kono. Sunkaroo kono mu diina karoo le ti. A ye suŋ. A bula jee. A ye suŋ. Ɲiŋ suwo a be a kontinendi la. Anda bi ko faŋ kontinendi ɲiŋ. Andi ye bi ɲaa wo ɲaa, Ala be yamfa la i la. Niŋ fitiri sallaalu maŋ bo naŋ fitiroo, saloo le misiroo kono, niŋ i ye sunte wala niŋ siifaa. Dak, m be faa dak. Nte le ŋa a fo i ye. Baa, nte ko baa, nte bula na firi. Bula na firi. Ite ɲoŋo hayna ne niŋ i la musoo. Na, na. Ite be i maŋ musu ɲini, i be suŋo fanaŋ meŋ musuŋo ti pour i ye Ala daanaa, musu. Niŋ ko m banda kele jee baa. Niŋ ko m banda kele jee baa. M be a danka la. I be a loŋ meŋ be keriŋ. Nte niŋ ite be a ke la jaŋ. Fayi. Allahu akbar. Fo ma ɲina. Fo ma ɲina. N daa kucu kucu fanaŋ ɲinata, n na jiyo ke n daa kono, n na meŋ. I ka a fo n ye ko n na muŋ na. Ɲinata, ɲinata, nte ɲinata. Andi ba continuer la. Man dala yin continuer, nte ba jaa. Dala be continuer la. Kilo ko yaa meŋ, kilo 10. Kane fo batali, Lamin be continuer la. Nte le continuer, kilo. Lamin, a be continuer la. Aduŋ niŋ Lamin maŋ continuer. Niŋ Lamin maŋ continuer. Lamin taa tiɲaata. Ɲiŋ sunkaroo dalilu foloo. I ka a fo nte ɲinata le. Fo ite ɲina kuŋo la suusuu baa. Haa! Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alamaa ɲinaŋ sunkaroo diyaa la. Alamaa Ala ye kayiroo ke m bee ye. Minnu fanaŋ be laariŋ lopitaanoo to, Alamaa Ala ye kayiroo ke i ye. Minnu ye a loŋ ko fanaŋ i taamata le, i be taama siloo kaŋ ɲiŋ sunkaroo fanaŋ kaŋ, Alamaa Ala ye kayiroo ke i ye. Minnu fanaŋ be wula, Alamaa Ala ye a sooneyandi i ma, fo i si feŋ kii noo i la moolu ye. Kaatuŋ sunkaroo, a diya sunkaroo le mu. Seruŋ sunkaroo jiibee aniŋ ɲinaŋ sunkaroo. Bari ŋa Ala tentu doroŋ, i ye feŋ wo feŋ je doroŋ, i si laa Ala la wo ɲaama. Feŋ maŋ soto, bari alhamdulillah, bii le mu sunkari daŋ foloo, bari Ala beteyaata. Niŋ a sooneyaata kay, inshallah. Tida. Tida wo. Tida. Naam. Hee, kaalu ka tara sundiŋ, ali be siinoo la doroŋ. Niŋ i be sundiŋ, i ka tu Ala batoo le la. I be saloo le ke la, walla i ye kawandoo lamoyi. Walla i ye tasabayoo taa, i ka Ala too fo. Bari a maŋ ti i maŋ a fo i ye suŋ, i ye siinoo. A ka nte le kawandi. Yoo. Nte ŋa a loŋ le, bari nte karanta le. Nte karanta. I fanaŋ be siiriŋ teŋ, suŋo ne maŋ i noo foloo, wala? Hani nte suŋo, nte duŋ suŋo buka nte noo juuna. Nte suŋo naata to fo ɲaato niŋ n bala jiyolu datita ka baŋ. Jee le sunkaroo ka nte wuli, i ye a janfoo ɲiŋ. Bari saayiŋ teŋ wo, niŋ ulcer ɲiŋ maŋ n maamandi kay. Haa, wala saayiŋ teŋ sunkaroo siita, ulcer be maamaŋ na. Bari nte ulcer be n na, bari hani wo n ka suŋ. N ko, ite m baa la le, i ye taa n ɲaa Alfa yaa, i ye a fo a ye mburoo muta jee. Kaatu bii mu sunkaroo luŋo, anduŋ bii le mu starting ti. So, a be ɲaameŋ. Niŋ i maŋ tariyaa ka taa, a si ke noo i baadiŋolu faŋo fuloolu. N ko itolu le be a bee buku la, i ye a bee saŋ. I ba ŋa taa woto. Iyo. Ruby le, kono ate fanaŋ maŋ tara siinoo. A be kono to le. Iyo, alitolu, ali siinoo jee doroŋ. I ko ŋa suŋ, ŋa Ala batu. Ŋa suŋ, ŋa kawandoo lamoyi. I maŋ a fo ŋa suŋ, ŋa siinoo. Ite be sundiŋ, i be siinoo, ite maŋ Ala too fo, suŋ ba, miŋ keta ite ye wo loŋ. Fo foɲoo fintita le, fo a maŋ finti, ite be muŋ ne loŋ na? Ruby. Ruby wo. Naam. Fo alitolu duŋ muŋ ne be keeriŋ? Koto, m be niŋ siinoo la kaŋ na, somandaa le. Muŋ ne be jaŋ? Bii muŋ ne be jaŋ? M maŋ a loŋ muŋ ne be jaŋ. Ruby, i ye a loŋ m be sunkaroo le kono. Woyi, nte ɲinata le faŋ Koto. Tooɲaa, tooɲaa, n futuuta le, bari i ye a je ko n ka kawandilaalu moyi le. Baaba Siise faŋo ka a fo le niŋ a be kutuboo la, a ko niŋ ali sunta, musu tiyolu aniŋ kee tiyolu, niŋ ali be sundiŋ, ali jamfa ɲoo la domandiŋ, ali sutiyaa ɲoo la. Kaatu i ye a loŋ ne bii, nte ŋa i kanu le fo ŋa i futuu. A si ke noo niŋ i katata n na teŋ, m be sundiŋ ɲaameŋ teŋ, niŋ i diyaa si duŋ noo. Anduŋ sunkaroo niŋ wo maŋ taa ɲoo. Koto, woto ŋa sii jaŋ woto. Somandaa be. Somandaa be. Ŋa a moyi le nuŋ i be n ɲininkaa kaŋ, wo waatoo n fintita nuŋ n banta. Ok, ŋa i moyi jaŋ téléphone diyaamoo la, i niŋ jumaa le be diyaamoo la? N niŋ fenke le be diyaamoo la, n na sister. Yes, sir. Fenke, Ndey. N ɲanta ka Tiima, a meŋ ka a fo Tiima, Tiima. N ɲanta ka Anta faŋo kumandi le. Ok. Fo n niŋ Anta le bota diyaamoo. N ka ɲaameŋ de, i niŋ Anta le bota diyaamoo la sax. Bari bii suŋo be koleyaariŋ ne de Koto. Alitolu ka tara laariŋ ne doroŋ. Ali ka tara laariŋ ne. Niŋ i be sundiŋ, a maŋ ti i ka tara laariŋ. I be Ala le batu la. Alo? A keta faamoo ti. N na sister le mu wo ti wo. Anta Jallow. Sunkaroo duŋ? Alamaa be jaari la. Alamaa jaari fanaŋ, Alamaa jaari fisiyaa la ɲinaŋ ti. A ye m bee tara kayiroo kono. Alamaa kayiroo bula ali ye nooma aniŋ i la family muumee aniŋ i kanuɲoolu. Alamaa kayiroo continue la n teema. Alamaa kanoo continue la n teema fo fawu. I si moolu bee kontoŋ n ɲe suwo kono, i ye meeroo kontoŋ n ɲe. A fo a ye ko niŋ Ala sonta, haa, m be n kotoo diŋo kii la jee le, fenke Lamin. A si ke noo daŋ niŋ sunkaroo be baŋ na. M maŋ a miira faŋ, m be sukuroo ɲiŋ dii la Lamin na, a naata, inshallah. N na musoo fanaŋ be kontoŋ na wo Ruby. Yaa, i baadiŋo lem, fuloo lem. I baadiŋo lem. Wala na ka tu ka i ɲininkaa, a ka a fo n ɲe Anta le, Anta le. A fele nuŋ de. Yaa. Anta. Hello? Naam, Anta. Alhamdulillah, m be jaŋ ne wo. I ye a loŋ ntolu le fisiyaata itolu ti. Itolu buka haaɲi sunkaroo ɲaa de. Ade m baa mane kaŋ ne. Ok, kono abaraka. Iyo. I baadiŋo le, wo le ye a tinna a ka tu ka i ɲininkaa, i ka tu ka a ɲininkaa. Ayi, wo le ɲaama. Tida taata muŋ to? Tida, nte le ŋa a kii mbuuroo la. Mbuuroo? Bari Koto, i taata mbuuroo ɲininkaa juuna le. I baadiŋolu. I baadiŋolu, n ko itolu le ka mbuuroo jani, bari itolu le ka a bee domo. Koto, itolu ka mbuuroo fuloolu. Last year sunkaroo, n taata ka mbuuroo ɲini. Wo waatoo le m be i ɲininkaa nuŋ. N naata nuŋ ali la suwo kono waatoo meŋ na, n ko loo ŋa taa mbuuroo ɲini. Ŋa a moyi fula paabirindoo be a fo kaŋ, Mamadu Saliou. Wataa Jonnu be mbuuruu jaandiŋ fo Bugoyi. Saa Jonnu be mbuuruu jaandiŋ ŋa handay. N ko a ye ko, he, fulandiŋo, a ke domaŋ domaŋ. Alitolu ka mbuuroo jani, ali ka mbuuroo domo. A ko n ye ko a faɗo tuŋ a handay. N ko a ye ko nte faŋ n be fula musoo le ɲini kaŋ. A ye n tooɲi. Niŋ i ye a je moolu be mbuuroo jani kaŋ, puru moolu ye a waafi. Bari niŋ a keta ntolu dammaa dammaa, moolu be domandiŋ ne jani. Bari ɲinaŋ mbuuroo moolu batandi la le. Mbuuroo ɲinaŋ 10 dalasi. 10 dalasi, ite ye i miira ko niŋ a tara alitolu moo 10 le be koridaa kono walla 20. Mbuuru five le sanna. Mbuuru kumbu, mbuuru kumbu. Hani ko, bari ite fana, ite suŋ la ko i ye a fo mbuuru haa. Bari manage ɲaa wo ɲaa. Alamaa Ala ye a sooneyandi.